Kurumsal yönetime geçişte ailenin işlerin yönetimini profesyonel yöneticilere bırakıp kendilerinin ise o yönetimi denetleyen pozisyonda kalmaları işlerin sağlıklı büyümesi açısından son derece elzemdir. Burada 30-40 kişilik şirketlerden değil, tam bir kurumsal yönetimin bir tercih değil zorunluluk haline geldiği ve çalışan sayısının yüzlerle ifade edildiği yapılardan bahsediyorum. Eğer sizin de hedefleriniz bir gün o noktaya gelmekse lütfen kulak verin. Böyle şirketlerde aile her ne kadar şirketin pek çok kademesinde görev alıyor olsa da profesyonel yöneticiler çoğunluğu oluşturur. Bazen birden fazla bölgede sanayi ya da ticari faaliyetler yürütürler. Şirket içinde C seviye yöneticiler ya da VP pozisyonları oluşmuştur. Günlük işlerin başı olan CEO ya da genel müdürün birinci vazifesi şirketi kar ettirmektir. Tabii ki şirketin faaliyetlerinde çevre, karbon ayak izi, insan sağlığı, doğaya saygı, yıllık ciro artışı, hissedarların temettü almaları gibi konuların büyük önemi vardır ama hangi şirket yıldan yıla zarar etmeye devam ederek bu faaliyetleri sürdürebilir? Neticede sürdürülebilirliğin telaffuz etmesi ayıplanan birinci şartı şirketin kar elde ederek satışlar yapmasıdır. Bu karlılıkta yönetim kurulu başkanından değil, şirketin CEO ya da genel müdürlerinden sorulur. Bir an için düşünün ki bahsettiğim büyüklüğe ulaşmış bir şirkette bu vazifeyi yöneten, şirketin yıllık karını gözünün önüne koyup önceki saydığım konularda tek tek hedef tutturmaya çalışan kişi ile yönetim kurulunun başındaki kişi aynı kişi olsun. Ve yine bu kişinin ailenin başı olduğunu varsayalım. Hatta sanıyorum çok varsaymaya dahi gerek yok. Bu videoyu izleyen çoğu patronun o iki koltuğa aynı anda oturduğuna adım gibi eminim. Patron tüm personeli üzerinde bir denetleme vazifesi yürütür ve patronun da tekrarlayan hatalarından dolayı bir personeli görevden alması son derece doğal değil midir? Peki aynı patronun senelerce hatasız bir yönetim uygulayabileceğini kim iddia edebilir? Bu size mantıklı geliyor mu? Öyle bir süpermenle ben henüz ne tanıştım ne de onlarca araştırmalar yapar, kitaplar okurum, çevremde az çok geniştir duydum. Başarılı ve sürekli yükselen, zor kriz anlarından az hasar ile çıkabilen, en çalkantılı, en fırtınalı zamanların ardında dimdik ayakta duran şirketlere bakın. Kaptanları uzun süreler o koltukta oturmuş olmasına rağmen gün gelmiş ve yerlerinden çekilmişlerdir. Onları ise göreve koyup alan bir yönetim kurulu mevcuttur. Hatta söz konusu yönetim kurulları dahi başkanları dahil olmak üzere dönem dönem değişmiştir. Belki değişmeyen şirket ortaklık yapısı olabilir. Ama ortaklar da işe müdahil olmakta birkaç adım mutlaka geri dururlar. Yani neticede tek bir kişinin neredeyse tüm ömrü boyunca denetimsiz olarak yönettiği bir şirketin tüm o seneler boyunca başarı üzerine başarı gösterebilmesi neredeyse imkansızdır. Hatta şunu gözlerimle defalarca gördüm. Bu patronlar şirketin yıllar içerisinde batmamış olmasına bir başarı sayarlar. Halbuki böyle bir şirket artık sadece o aileye değil, tüm çalışanları, tedarikçileri, müşterileri ve paydaşları ile birlikte ülkeye mal olma gayesinde olmalıdır. Ama unutmamak lazımdır ki bir şirketin belirli bir büyüklüğe geldikten sonra patronunun ailesinin geçim kaynağı olmaktan çok daha kutsal vazifeleri vardır. Böyle bir şirkette batmamayı bir başarı olarak görüyorsa siz olsanız böyle bir şirkete sahip olmak ister misiniz?